Pigpapasalamat kang 22 anyos na si Angelo kan Rapo-Rapo Albay na nakalaog siya bilang benepisyaryo kan Government Internship Program kan Department of Labor and Employment o DOLE Bicol. Istorya niya, bagong graduate siya sa kursong Bachelor of Science in Business Administration major in Financial Management. Gusto niya daang ma-eksperyensyahan na makalaog ng trabaho sa gobyerno kaya kan maisihan niyang igwang siring na programa, dai na siya nagduwa-duwa pang mag-apply hasta sa maswerte siyang makalaog bilang GIP sa Philippine Statistics Office Bicol. Ugba man si Angelo na sa tabang kan programa nakakatabang na siya sa saiyang pamilya. Maugma, tapos parang yung sahod ko ngunyan may nakalaan na may ilalaan na ako doon. Salamat po sa gobyernong nagtataon ng opportunity sa mga fresh graduate na kakatabang sinda kimaray sa mga nagtataon sinda ki-experience sa mga fresh graduate sa mga taong warang trabaho. Si Angelo ansaro sa 474 DOLE interns na nagsweldo na kasubagong aga sa ginibong payout kang ahensya sa Embarcadero de Legazpi. Gikan ang mga benepisyaryo sa tercer distrito kan Albay na kaiba sa batch 3, 4 as in 5. Inot ang naresibi kang batch 1 hali sa primer distrito kan Albay ang sa idang stipend kasuudma. Nakatuwang mang kandoli sa programang ini ang Ako Bicol Party List. Obheto kan programa na mapahiwas pa ang kakayanan kan mga benepisyaryo asin matauanan ng oportunidad na makapagtrabaho sa gobyerno. Mientras tanto, panibagong 320 DOLE interns ang pigpasairaro man sa oryentasyon kaining Setyembre 27 sa Legazpi City. Para sa mga baretang tatak Bicol, Hercules Barbacena.